je serai vraiment bientôt, je serai vraiment moi. Mon nom est Liv Maria Christensen. Bientôt, je serai vraiment moi. Bientôt, je serai vraiment moi. Parce que les femmes sont merveilleuses, elles peuvent tout supporter, parce qu'elles sont assez sages pour savoir que tout ce que l'on doit faire en cas de malheur ou d'ennui, c'est les traverser et faire surface de l'autre côté. Bientôt, je serai vraiment moi. Mon nom est Liv Maria Christensen. Bientôt, je serai vraiment moi. L'odeur du cou de son père, de ses mains, une odeur de sable mouillé et de sciure, d'épices. Mon bol de lait, mon merluchon, ma peau douce. Garde les yeux sur la route! Garde les yeux sur la route! Liv Maria avait voulu crier, mais sa voix était restée coincée dans sa bouche. Bientôt, je serai vraiment moi. Mon nom est Liv Maria Christensen. Je serai vraiment moi. Elle avait chuchoté. Mon père me lisait Faulkner quand j'étais à la maison. C'est vrai? Tu veux dire, il te lisait Faulkner à voix haute, à une petite fille? Avec Fergus, ça avait été comme d'ouvrir un coffre au trésor ou pousser une porte sur un monde plus riche, plus subtil. Tout ce qu'il avait à lui raconter était nouveau, et pourtant, leur amour des langues leur offrait comme de petits ponts de cordes, légers, périlleux, qui leur permettaient de se rejoindre et de se toucher. Bless you, Bliss, Blessé. bless you, bless you, bliss, bliss, Blessé. bless you. bliss. Blessé. Sur l'île, son corps avait été un corps pour la pêche, pour la nage, pour faire face au froid, pour sentir le vent, un corps qui tenait bon, pas un corps qu'on tenait entre ses bras. Elle n'avait jamais envisagé de le confier à quiconque, c'était son corps à elle. Elle en avait besoin pour toutes sortes de choses. Mais le contraire d'oublier, Liv Maria, ce n'est pas se souvenir, c'est apprendre. Bientôt, je serai vraiment moi. Mon nom est Liv Maria Christensen. Je serai vraiment moi. Bientôt, je serai vraiment moi. Mon nom est Liv Maria Christensen. Bientôt, je serai vraiment moi. Voilà, c'est comme ça qu'il avait rencontré Liv Maria. Le premier soir, ils avaient bu des verres et marché dans la ville endormie. Elle lui avait dit qu'elle était à moitié norvégienne, et pour lui, cela ajoutait encore à son charme. Une fille des grandes forêts. Une fille du pays du bois et du feu. Quand il la tenait dans ses bras la nuit, il discernait toujours ce parfum de fleurs et de pluie, une tristesse dont elle ne parlait pas. Elle aurait encore pu faire demi-tour sans doute, si elle n'était pas entrée dans cette maison, si elle avait choisi de reculer à cet instant précis. Elle n'aurait jamais su ce qui l'attendait, mais elle était entrée. Et avec elle, à petits pas, tout son passé déferlant sur Nora, sur elle, sur leur famille. Liv Maria avait pensé qu'elle devenait folle. Les années passaient à la vitesse de la lumière. Cette densité, l'épaisseur nouvelle des journées, voilà ce qui l'avait surprise. Elle se sentait un peu comme un scaphandrier, avec des semelles de plomb, 8 kilos, collées au sol marin, contemplant les merveilles inaccessibles aux yeux des terriens. Elle était partie sans prévenir, la femme de sa jeunesse, la mère de ses enfants. Il l'avait aimé toutes les années d'après. Il l'avait vue changer. Il l'avait aimé tout le temps. Il la tenait pour acquise. Il avait tort. Je t'ai fait venir dans le pays dont je rêvais, Je t'ai emmenée comme une somnambule. dans mon pays de totem.